Ang tini live o phaijak kha kok sanani bagwi, hinkhe live o jotono phai kok salaino. Jotono phaigra sitwng, jotono phaikha khe kok salainai. Hinkhe jotono live o phaibaidi. Hello. Ang tini teisa phaijak kha. Ani face tubui tini khe face cam phaikha tini khe. Ang nono sajak ang face cam khe live phainai hinwi. Khe ang tini finally phaikha face cam tubui. Phari kok salaini norok kok swngdi. Promotion ni twi no kok salainai, promotion, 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 jotono promotion mamang salaio. Tini promotion twi kok salainai. Promotion mamang jotono. Swmai Debbarma. Good morning, mwnai. Nono bo good morning. Ramendra Anok Tripura. Ramendra. Hello. Jotono lamsogo live o. Khe final ani omo komijak. Khe haini bai ang live o phaikha tini nong bwskango. Face cam. Phaibaidi hinkhe jotono phaibaidi kok salaino. Hai da ang saichung tamo kok salai, norok kok swngdi, norok kok swngkhe ang reply rwnai. Promotion twi kok salani, promotion hinwi joto promotion mamang khaina mungjago, promotion mamang. Hai da promotion khaimani abo tamo? Chwng amo twi tini salainai promotion mang khaidi, ang khaidi, khaiya wngya khaibo rwkha khoroksani, khoroksani channel no ang promotion khai rwkha. Ani community tebo rwinai. Hinkhe tak tebo borok promotion nangjagwi tongo, tebo khaidi hinwi sao, tebo share khaidi hinwi sao ani channel o, community tebo. Hinkhe amo ang to share khaimano haiphano aswk kwbangma, aswk kwbangma jotono share khaina possible ya, jotoni no, jotono se phaio line romlaiwi. Hai da. Khe jotono promotion khaina abo impossible, abo possible wngwi maya, tamni hwnkhe jotono phaio, masa bai ya, mangni biya bahai. Hinkhe ang chupchap khe tongwi tongrwkha, promotion khaiwi rwui. Hinkhe promotion khaimani ekdigi chaya se, tamni bai chaya hwnkha hinkhe promotion khaimani ekdigi chaya. Nwng amo tam hwnai, tabuk ang promotion khai rwmani nokno hai da. Ang to nokno promotion khai rwnai tabuk hinkhe tam hwnai ani post bai se norok kuchugo kama kwlainai abo promotion khaimani ekdom chaya no kwlaio. Nijini talent bai nijini kolomtwi bai thangmani chao. Abo hwnkhe ang se mane ang se share khaio hwnkhe ba ani yang twi se thango. Ang tongwi sini abo tongo hwnkhe future ni bagwi promotion, future ni bagwi hwnkhe kwrwi phano man subscriber rok abo hai. Abono promotion khaiya tongkha kheno chao. Ang bo taksa jotoi ani channel tabuk chikonsa chomswk phano wngkha, tabuksa jotoi ang kemno promotion sanya ko, ani sak sak kolom twi ang saichung saichung no mehnat khainai ang omswk jora suguru. Amo hai ta. Hwnkhe tai norok support khaima bai. Hwnkhe norok bo amtwi try khaidi, norok bo amtwi khe thana bagwi try khaidi. Mane buini promotion sanyawi obo hai ta niji sak sak kuchuk kai thangnani omo hai khe norok try khaidi. Ya bo hai. Hwnkhe Tamo saka. Nini title Tripura, tamni Debbarma kok sai tong takhuk. Ani title Tripura ya. Nwng mistake wngkha. Ang title wngkha hwnkhe sawi rwna ang. Ang live o sawi rwna, ani title wngkha hwnkhe ang Tripura ya do, ang Rangkhol se. Ang hwnkhe Rangkhol ta mane ko bahai khe Rangkhol wngkha bo sao na ani baba wngkha hwnkhe Rangkhol, hwnkhe ang wngkha khe, ai sorry, ani ma wngkha hwnkhe Debbarma, abo hai ta. Haini bai Debbarma kok srai srai ekdom mansogo. Abo hai hwnkhe norok buji khna, ani baba hwnkhe Rangkhol, hwnkhe ang wngkha, ani ma wngkha hwnkhe Debbarma, haini bagwi ang Debbarma kok sao ta. Hwnkhe phadi. O kok rokno bad laino ang kok sangdi. Tabuk de nai tongnai tabuk like riya khongkhe like ridi. Tinjona watching phai tongo. Like riwi ridi. Ke ani yang twi jotono phung kaham, phung kaham tong liya na. O 12ta time khuna na, hwnkhe 12ta time khungkhe phung no hai da. Abo hai. 12ta tam kha hwnkhe dibor kaham wngkha mo hai da. Hello. Jotono lamsogo ani live o phaibai di phapat. Phaibai ni kok sani. Hingke ang kaisa community tab o ang post khai swngmani, music video tubuna da hinwi hingke jotono tubudi hinwi sao. Masa phano ta tubudi hinwi kwrwi hingke ang amo chaitongnai bwskang rogo. Ang music video nokni bai kwtal rok tubui da manno abo hai khe try khainai. Music video, video album norokni bagwi tubui da mano chaitongnai ang. Uansugo tubui mano hinwi hai da. Hingke ang chaitongnai. Bum bam Tiprasa nono bo lamsogo do, okay. Khe abono ang chaitongnai, bwskang rogo ang music video tubunani try khainai, hai da. Samung bango tamni hingke puila swkang recording o than nango. Waisa dara nwng khai meet ma khainai ang. Nwng bai de meet up de, do meet up ma khailainai do, acha, abo khailaiano. Hingke norok bo ano sari ta boro meet up khainai, mane jaga kaisa location to nango hai da meet up khainai, hingke aro jotono je subscriber tongmani je phaimanai hai da phaitwng. Hingke chwng salsa se kubui no tabuk ang saui rinai, ang MD saui nai, ang tabuk muitu manwi rwkha meet up hingke do narwk laiano hai da. Meet up narwk laiano kaham da. Dara bahai khobor rok. Tabuk se tei kaham no haino cholai tongo iko motamuti bas mokol rok simi hamya tai condition to bebak no kaham no cholai tongo abo hai te. Hingke abo hai khe meet up rok hingke narwk laiano kaisa jaga o location ang saklai rwmano hingke saklai rwphuru norok comment khai satta norok phai da man phai maya abo hai te. Je phaima mani khoroksa phano khoroknwi phano hai da kaisa jaga meet up narwk laiano location saui abo bwskang rogo sai rwmano ang video swnamwi nai boro meet up khainai. Abo hai ta hingke haino hai da chwng video simi nugui tongo mwkhang soi soi bo malai laiano hai da chibai rok laiano abo hai meet up narwk laiano. Ani exam paikhe se phai manai ang. Yes, nini exam bai bo good luck. Kaham khe riwi tongdi tai jodi exam swrwngya hwnkhe. Hingke ang thaisa tam sai tong music video ni khobor sai tongo. Ang try khainai tumnani, dakti dahnai dakti rokno do atsa wait khai tongdi. Ang try khainai tumnani ang tai saliya video rogo. Ang tabuk tam khai tong bomtwi music video ni bai de samung khainani uansugui tong bomtwi. Am hai ta tam khainai ang khe swkang recording than nang hai da. Recording o thangai gan rok compose khainai, am hai rok gan rok compose khaijak tongo, release bo swijak tongo already. Ama hai ta jotono complete wngjak se gan swijak, bas recording thang tong suo. Ama hai ta ang khe recording bo ang thangano, tam hwnna jora amtwi uansuk tongo. Abo hai ta hwnkhe gan bo compose khaijak, jotono gan compose khaijak. Tabukni hwnkhe kunu pop song rok ya, pop song bo ya kunu, tam hwnai kunu mane mwsajaknai omo hai rok gora, ai kora, kora, kora song bo ya, omo hai ya, kunu pop song rok ya, tabuk hwnkha khe ekdom emotional sad song se ang swnamjak tabuk swijak, omo hai ta sad song norok khwnakha hwnkhe ekdom mar wngjakgwna aswk khe a gan no, uff, norok je bisirbak agi je relationship tongwi nai kagwi phainai omo hai rok sad wngjak rok bisi mar wngjaknai a gan no, ang aboni bagwi special swnammani pura mar wngjaknai norok, abo ang tak saya ko title bo tamo wngnai saya gan ni. Bas norok wait khai tongdi. Ang tubunai future o norokni bagwi music video. Omo hai ta. Music video khainani tam tam nang. Haino khai manya sai mankha ta. Camera kaisa quality kaham to nango no ekdom kaham. Hwnkhe gimbal nango. Gimbal bai camera nangsugo nangsugo. Drone rok shot naiya khe naiya, gimbal bai camera nangsugo. Gimbal tongkha khe tamo, jeswk nwng cinematic shot thas khe nai mano, ekdom nini video shake wngya, shake wngya bolte loriya. Omo hai gimbal samung khaio, gimbal bai camera tong nang jeswk phano. Omo hai ta camera bai ekdom kisa kaham. Omo hai ta medium size tong nango. Yo omo hai khe ekdom aram khe khaitogo ta. Nwng drone shot naiya phano kunu wngya drone shot. Omo hai ta drone shot no nwng skip phano khai mano, tamni hwnkha khe amo joto jaga to nangya haya da. Hwnkhe kisa budget kom khe cholina hwnkhe to nwng drone shoot rok naiwi ma tongnai bwle haya da. Hwnkhe nwng drone rok paina thang khe to teibo rang thang painai. Omo hai ta nwng baksa rent rok bara rok phano nai mano omo hai khe ta. But ang khainai, ang twi phainai music video nokni bagwi kaham no ekdom, compose bo khaijak no gan. Hwnkhe swijak jotono release paijak, swi paijak khatao. Bas tabuk recording thanani bagwi simi se. Hwnkhe kunu question rok tongkhe swngdi. Tamo swngna muchung. Abo hai ta. Ang nono kaisa kok swngna muchungo. Music le khainani hard working na dara, but dara nwng continue khaidi, himmat, himmat ta haridi, good luck nini music ni bagwi. Ang taksu jati khai tongo, nokni bagwi tumnai, nok just support khai tongdi, ang try khaini o jaga o, ang o upcoming music video ang jodi cheng kha hwnkhe, ang try khaini ani best, ang kaham khe tumnani bagwi ang chai tongnai. Norok agini je music video nukmani thanai, omo hai rok wng glak hinwi uansukdi. Pura kaham khe twi phainai, ekdom sek video wngyawi kaham khe cinematic color rok, grading rok kaham khe twi phainai. Ang chaitogo borok bo kaham kaham naithok naithok tei actor actress rok tumnani ang chaitoknai. Omo hai khe bas norok support khai tongdi ano. And jokhon release khaikha hwnkhe norok support khaidi, naidi. Hwnkhe abono twi ang kunu sana muchungya, music video ni twinai bas phainai. Ang tei kunu announce khaina muchungya, phainai, phainai, phainai. Bas phainai, norok naising tongdi, wait khai tongdi. Ang swkang recording thangna, abo hai ta. Nwng khaidi, chwng public support khaiyano. Hambai MD Luddo Official da, Laddo Official, hambai nono belai khe hambai, nwng thajing simi phaimani je support, supportive, positive kok mang sai tongo ani bagwi belai khe hambai. Dara thwng mwnai thwng nono belai khe hambai. Hwnkhe ang tei kaisa sa muchungo, norok Facebook rogo sabai, sabo ani ang bai friend tong, norok sa sai manano, sida sini, Facebook rogo kebo friend tong ang bai, tongkha hwnkhe chao ma khobor tamo hai, text rok khai mano, friend rok le kwrwi ni ang uansugo, Facebook o je ani sinai rok ani video nainai rok friend rok tong, saimanya. Hwnkhe norok bo Facebook thangwi bo, Facebook thangwi norok ano search khaina friend request rohor mano, abo hai ta. Hwnkhe ani page tongo, Facebook page hwnkha hwnkhe tabuk motamoti borok wngkha jaga o, prai 100 like tongo, ang bai le kwrwi nini Facebook link rwdi. Ani Facebook link hwnkha hwnkhe, ani Facebook page link hwnkha hwnkhe ang aro live phainai do. Ani Facebook o ang live phainai, Facebook o bolte page o phainai, page o. Page o khainai mane ai page o live phainai, winter da album khainai, album ko to winter o sao, winter o sao ta album khainai hinkhe kubui se winter o sao, winter season sao. Hai da, summer season no tabuk, winter season sao. Tabuk to summer no kwlai hai da. Ya bhai Facebook page ang live phainai, norok thangwi join khaidi ani Facebook page o. Ani Facebook page ni bumung hwnkha hwnkhe Tiprasa Jat Sanjoy hinwi search khaidi. Sanjoy hwnkha hwnkhe o spelling no, o spelling no rwdi, ah jaga Sanjoy jaga bo. Hwnkhe ani page ni mung khe Tiprasa Jat Sanjoy hinwi norok search khaidi. Ah jaga page o follow khainai di. Ang aro rogo live phainai motamoti borok wngkha 150 plus wngkha ah jaga borok join ani page o. Ani bai ang belai khe proud, ang tei belai khe ang nangjago aswk chikon sa dati swnamani dakti no aswk 150 plus borok wngwi thangkha ani page o. Haini bai belai khe jotono hambai je thangwi join khainai rokno. Khe tabukbo je join khaiya kho, follow khaiya kho ani page o thangwi follow khaidi. Tiprasa Jat Sanjoy hinwi search khaidi page. Hwnkhe phai phainai ani photo no, je o jaga photo rijak abono phai phainai. Abo hai norok thangwi page khaiya follow khaidi please. Nono sajak o jaga ang live phaiyano. Paste rang da mana. Page o rang maya. Ta page o rang maya kho. Ama hai ta. Kubui se promise no sao nono. Page o rang maya kho. Ang tamni khogwi san chahaya da. Norok je question swngmani ang kok sao. Page o rang maya kho. Tai ang Facebook page rokni ang aswk knowledge bo kwrwi. Ta ang khe rang man aborok kun sai maya kho tabuk phano. Abo hai ta. Bwswk jani watch time rok nang phu ah jaga o. Bwswk jani 10,000 da, 8000 da, bwswk jani watch time nang phu Facebook page o ta. Ama hai ta. Bwswk jani watch time nango, hwnkhe bwswk jani borok, follower bwswk jani nang phu, abo hai ta. Hwnkhe olo rogo nainai link khainai bank account rok abo hai rok try khainai. Bas tabuk to kunu phano account rok link khaijak kho. Ani simple page tongo ani. Ah jaga o 150 plus wngkha borok follow khaijak ah jaga o. Hwnkhe abo hai ta. Hinkhe norok baksa saimanya na Facebook page twibo rang income khaimano, amo hai ta rang ajiwi mano ayang twibo Facebook page twibo ta. Hinkhe ang nono kaisa kok swngna muchungo, ani video je nai tongmani tabuk live rok phano eba regular video nainai rok biyang biyang ni para wngbai kha kisa sai khwnardi. Tamni hinkhe ang saimano muchungo kisa ani viewers rok biyang twi reach bwswk jor twi bwswk para jor twi tong, amo hai ta. Baksa baksa kwchalma ang khe Dalai Mononi se. Dalai Moni pua aswk chalo na. Ang kaisa sanai tongmani a kwchalma aswk bo khe tep chalo. Ano khe bo Mononi se nai tongo bo ano Mononi. Ang tongkha Montfort o, bo tongkha Monono. Mono o aswk jotoi hamjakmung tai internet mani bo jaga bwswk jora sogwi ri he da. Hwnkhe baksa tongo ano, ani viewers rok ang je saimani Telemura tongo, hwnkhe tabuk saka Mono, omo hai rok tongo, hwnkhe Mandai rok tongo ani viewers o. Agi je samani ta. Amo hai. Hwnkhe je 5000 plus borok bo kom ya hai da. 5000 borok plus, 5000 plus borok bo kom ya. Line bachar kha khe onek khuya no. Line bachar kha khe onek khuinai. Boom Bam Tiprasa Montfort ni. Ha, nwng, acha, do kok kwrwi Montfort ni. Tongri, wait a second. Ang kisa wi phikna. Rikutu kanjak nogo ba tang khe tong he da. Rikutu kanwi tongkha ta. Ani o rikutu kanjak no skip khai di, focus khai nangya. Hai da. Ani mokol taisa hamkha, haini bagwi se ang tini live phaisio nokni bwskango. Naidi yango, yang side o. Tabuk ekdom taisa santi manjak, kaham wng tongkha. Omo hai ta. Je subscriber tongmani 5000 plus tongmani abo jotono live o phaikha hinkhe onek aram nanglaikhamu kok sawi nai je swngna muchungma rok swngwi mankhamu. Haiya da. Joto borok phus phaiya je live o aini je subscriber tongmani live o phus phaiya saimiya tamni baksa khe to account rok bo kwmajaknai tongo haiya da hinkhe baksa khe mobile rok bo kwmajaknai tongo, mobile rok bo change khainai tongo, omo haini bagwi oko yang thango ta hai da subscribe to khaijak no baksa active kwrwi tongo omo hai ta abo se that I means abo se active kwrwi tongo ta baksa. Khe baksa khe ba mobile rok nosto wngjagwi thanai tongo, hwnkhe baksa khe ba mobile rok kwtal painai, a account maya rok wng thangkha, omo hai rok ta aboni bagwi active kwrwi wng thango. Omo hai je jodi jotono active tongkha hwnkhe, jotono thik thak tongkha hwnkhe, taisle phaikha omo hai live o. Omo hai se jora, omo hai te miliya wng thangkha. Hwnkhe je tabuk nai tongnai rok tai biyang ni tong, khoroksa sai paikha, Mono ni tongo hwnwi tai biyang ni tong, ani viewers rok kisa sala, da nwng bwswk days wngkha nini 1K subscribe complete khaimani. Ang 1K subscribe complete khaimani prai 1 month rogo no khaikha na he. Ani 1 month wngkha hwnkhe 1K plus wngwi thangkha ang je sengphuru. Amswk khe post ai, amswk khe post khaijak, aswk khe ang mankha, aswk khe rocket hai wng thangkha ani channel aphuru. Amo hai ta rocket hai wngwi thangkha. Ang 1K wngkha hwnkhe prai 15 days omo hai rogo se complete khaikha na. Hwnkhe o 3K, 2K kai tongwi kha, 1 month rogo wngkha hwnkhe 2K rok kai tongwi kha. Soyo soito ang muitu tongo. Amo hai ta. Hwnkhe ang tabuk YouTube je khaimani active tongmani ang 2020 ni simi se hwnkhe normal uansuk naidi. 2020 ni simi se chengkho ang. 1 year siko. Amo hai ta 1 year complete wngkha. Maybe 1 year 4 month rok wngkha na. 1 bosor 4 mas rok wngkha na ang je samung khaimani. Abo hai ta YouTube o. Khe taksa jotoi success manwi tongo. Kaham no respond manwi tongo. Tai tamsa hai da. Jotono abo norokni tam hwnai norokni kripa abo. Jotono norokni bagwi se man tongo abo hai ta. Ang YouTube phaikhe bo jotono direct post mankha, rocket mankha, rocket direct rocket hai thangkha ani subscriber. Kebni promotion nai kunu khaiya, matro duita video bai, duita video bai 1K plus subscriber manwi thangkha ang aphuru. Onek khusi wngkha ani viewers rok aswk chajak ano. Hwnkhe ang daily video khaikha, video khaikha, short film rok khai phaikha, short film tabuk khaijakliya, borok rok bo active kwrwi ani member rok, omo hai ta. Ani bagwi ta. Hwnkhe tamo hinai kisa rang rokni bagwi bo problem omo hai wngwi thangkha ta, aboni bagwi khaimaya wngwi thangkha. Haiya da, hwnkhe samung khaikhe to rang to man nang haiya da. Hwnkhe haini bagwi hwnkhe jora jora rogo rang rok problem wnglaio, haini bagwi active ai omo hai wng thangkha ta omo hai ta. Tei tamo sanai. Hwnkhe tabuk to kunu yakho bas trailer hai se ko haiya da. Bwskango teibo thangna tongo, support mana tongo teibo, achieve khaina tongkho, teibo success wngna tongkho hai da. Abo hai. Hwnkhe ang kok kaisa samung tabuk o jaga ang technical ni kok sajak twi khoroksa miya horo ani subscriber ano help sankha. Hwnkhe ang gosika Facebook twi ani page twi bo follow khai ano ayang twi kok salaikha. Hwnkhe bini AdSense account apply khaimani mane swnamani ta Google AdSense account a jaga bo address chaya rijakha. Address chaya ri khibjakha ta. Hwnkhe ang onek dukhu nangkha bini bodla. Norok jodi ang tongwi tongo, norok monetization apply khaiyani swkang ano sahodi. Ano je jara phano social media follow khaidi, ano text khaidi, sadi. Abo hai. Aro berai. Abo hai norok sadi ano, mane abo hai ta ang monetization apply khainani tabuk, ano help khaidi, amo hai khe sadi, sayung sayung ta khaidi, maya hwnkha hwnkhe. Abo hai ta ang tong le help khainai norokno, sadi norok je kono problem khe monetization apply khainai khe norok sadi ano, ang tongo. Amo hai ta. Hwnkhe tabuk bini bo ang try khainai, khai tongo try. Hwnkhe ang thik khainani ang try khai tongo. Manono uansukgo ang 70% mannai hinwi. Abo hai ta. Tamni hwnkhe bo AdSense address pura chaya ri kha pho, chaya ri khijak kha pho. Hwnkhe tabuk tam khe tam wngnai? Dara nwng short film khai khe teibo growth wngkha mu. Pura no chwng public khai khe mu pura nono bwkha bai. Aw, Tipra, abo jotono, abo amtwino sao, ai short film hinkhe jotono hamjago. Puilani simi se short film khai phaimani, aswk short film twi se hamjakmung mamani hinkhe ba amo hai ta. Hinkhe tabuk khe vlog rok se khai tong se, hinkhe ba kisa komi thangkha ta abo hai ta. Mane kisa borok nainai komi thangkha hai da. Hinkhe puila subscribe khainai to short film naina bagwi se khaio, hinkhe ba amo hai komi thangkha. Hinkhe obono norok bo kisa loi wngdi, mane ani vlog rok nainani abo hai ta. Aswk sa muchung tai tamsa. Bumbam Tiprasa tamo message delete khai khibka, tamjani rohormani pori se manliya ang, tai khoroksa pori tongwi message delete khai khibka. Abo hai norokni channel rok tongkha hwnkhe kunu mane kunu rok apply khainani hwnkhe ano sahodi, ang tongno nokni bai help khainani chaya twi kunu ta khaidi, aswk mehnat khaimani olo haino ses thang paiyano, aboni bagwi ano sahodi, je kunu apply rok khaina hwnkhe ano sahodi, but full support khai tongo, tamo wana di dara nini bagwi demotivate ta wngdi. Ba, belai khe kok kaham sakha, belai kok kaham sakha MD. Bachai tongo ang, haini bai ang ta continue video bo khai tongo. Tini bo kaisa video phainai vlog, amno bo naidi norok. Tini vlog kaisa phaiyano. Ta ang buphuru release khaino vlog, sari rok khai rwno. Norok support khai tongdi. Ang bo tongo help khainai masa. Bo bo tongo help khainai. Bono sabaidi je kunu AdSense problem kha hwnkhe, je kunu YouTube problem khe bono sabaidi. Ang omo hai YouTube ni hwnkha hwnkhe ang 2 years ang experience najak, 2 years. Ang 2 years plus phano wngwi mano, agini simi ang 2018 da wngkha 19 nong simi ang experience khai phaijak YouTube ni. Aswk ang khe omo hai hwnkha khe samung haino chwrairok thwngma hai singjak suo. Ani experience ang sao. Khe tabuk ang bono bo thik khainai ang. Google AdSense bo swnammani abono bo ang thik khaina chai tongnai. Abo hai khe bini email ID, password jotono nai paibi khe ang bo bo ano bisas khaino rwo. Omo hai khe ang thik khaina chai tongnai bini account no bo. Abo hai khe. Khe aswk experience tongo, nwng norok sadi je kunu problem khe channel ni problem, Google AdSense je kunu problem, tamo omtwi bomtwi system, channel demonetization kha, tamo omo hai rok sadi norok ano, ang solve khainani try khainai, omo hai khe. Mane joto borok ni thani to amo talent kwrwi hai da, joto jani to talent hai da, jani rwngmani, nwng tabuk game phano thwngna rwngkha hai da, ang to rwngya, nubra hai da. Hwnkhe ah jaga o ang khe YouTube phano khaina rwngkha, omo hai ta, jani talent ta, jani talent se amo hai samung wngkha khe, jani talent se depend khaio omo hai ta. Joto ni thani to abo tamo hwnna talent kwrwi bwle. Belai korom kha, current se phaiya kho, current bo thang paijak miya ni simi nokbar watwi phainai, miya nokbar watwi phainai current thang paikha. Hai phone battery se no hai da. Ang bai battery bo full no battery bai khwa nangya. Current jesphano phaiya tongthung. Hai jesphano ya mane tini phaiya phano chukhu hai ta battery to tongkhu kwma. Thaisingma ang 90 nang khamo he. 85 ang live khaimani, 85 live phaio ang. Abo hai ta. Hwnkhe abono question rok tong khe swngdi, ang answer nai, abo hai ta. Kunu kok rok ang demotivate wngya, ang khai tongnai, ang khai tongnai, ang kunu demotivate wngya, ang khai tongo samung YouTube o, ang khaiplai thang tongnai, o bai ta. Hwnkhe tabuk jora ang YouTube khai phaikha, ang buini kunu content use khaiya kho. Da nini location kaham khe sagadi. Ani location wngkha hwnkhe Montfort Bazar. Montfort Bazar sok bai khe no ani nok malaikha. Montfort Bazar, Montfort Bazar bolte Montfort School. Montfort School sok bai khe no ani nok malaikha. Hwnkhe jodi Chomnogor rok bai hwnkhe 20 rupees auto bhara ta, Champaknagar bai hwnkhe am hai ta. Champaknagar malaikha khe bo malaikha no tai kisa se, tai kisa phaikhe wngkha. Jodi Montfort School o phaikha hwnkha hwnkhe malaikha no ano bas call khaikhe phaikha eba khe message khaikhe phaikha am hai ta. Ani exact location hwnkha hwnkhe Montfort Bazar. Ani exact location ta. Ang tongmani tabuk. Kunu question rok khainani tong khe khaidi, ang tongo aswk jaga jaga o. Smile Debbarma. Love emoji. Lamsok nono ani live o. Khe kokrok swngdi, ang bo saichung tamno sanai he da. Ang je sana tang sai tongo. Amai ta. Bas tai tamsa hai kheno ang khai tongnai. Nini nogo koijon borok tong? Ani nogo borok tongo, kwbangma borok koijon tong nwng saiman le? Ani nogo koijon borok tong? Ang Montfortni no, ang Montfortni. Ani para Montfort no, ang jat Montfort tongo. Kittu Debbarma, Montfortni no ang. Hambai 7 likes. Jotono hambai, je stream nai like ri rinai rokno. Belai khe hambai. Ranjit Tripura Vlogs, hambai, thank you so much. Ang khe sabo naithok hwn se naithok ya sida no. He da. Belai khe hambai nini feedback rwma bagwi. Lamsogo, welcome to the live stream, bro. And tam nai sabo naithok hwn tongma khe naithok ya. He da, ang naithok ya no, ang sida no ekdom. 8 likes, belai khe hambai, sajona like wngkha, Smile Debbarma. Rose and love, ai, rose and love emoji. Rohorkha ba no saimanya tamni bagwi jani. Tabuk tamo April dina. Kwthar Debbarma, tamo khai mai rok da sakha. Mai chakha phungni mai chakha, diboni chayakho. Phungni khe mai chaphaikha. Do chwla naithok hwnkhe nwng. Ari sabo, sabo sa no hai khe spam ta khaidi, ai scam ta khaidi, hai khe comment rogo. Bo borok joni sakha naithok hwnwi. Ang sitra no ekdom khas le sitra, okay? Khush ho gaya abhi? Ang kun sama ang sitra no ekdom no. Friend nwng YouTube ni rang da mankha, okay, yes, obviously. Khai tongo hwnkhe mankha, he da. Agini sim sai phai tongmani no, agini ani viewers wngkha sai mani ang ma mankha maya. Promote me, phaikhe tai masa, Mister Indian Desi Gamer. Mister Indian Hacker hai ma tongo. Promote me ni phaikhe bo. Promote, ang promote bai sai tongo thaichungo. Promote khaimani wngya, buini saka tei se boost manwi thango. Ama hai te buini bagwi se omtwi faltu comment ta khaidi, dara no aswk insult ta khaidi. Kunu wngya, Mister Ladu Official, kunu wngya kok kwrwi bui insult khai tong haya da. Ari lukurokni samung se abo haya da. Lukurokni samung se baksa joto borok semya haya da. Nini bwkha kaham hai buini bwkha kaham kwrwi joto borok semya haya da. Khai tongthung borokni kam tamo insult khainani haya da. And obviously ang ekdom sitra no, ekdom khasli sitra. Rahul Debbarma, PUBG custom mwthwngdi. PUBG custom mwthwngwi support da mano ba? Ani viewers rokni tei support nango ta mane jotoni no. Hwnkhe to mwthwngnai jodi support rok khainani ready tongkha khe to mwthwngnai. Obai te ang actually gaming ni extra channel khulokna hinwi tongo. Amai te gaming ni bagwi te o jaga to gaming wngwi manglak he da. O jaga o gaming wngwi manglak. Amai te. Joto borok solaiya bwla haiya da, am baksa insult khainai no borok no abo hai ta. Yaboni sana muchungo, chwng borok bai borok am hai khe se hate phunuk laio haiya da. Abo tam sasinai haiya da, abo sa khe thangkha kok kwbangma thango abo, abo hai ta. Jotono equal wngwi soman khe wngwi support khailai khe se kuchugo thang manai haiya da. Ang onek tini live phainai onek dera kha. Mood kharap wng thangkha pura. Live o phainai pura mood kharap wngkha. Borok actually mwkhwi phano mane kauji phano mun phano twiya bwle na. That's right. Haiya da. Jesa phano bujok di chini borok rok baksa wngya khe wngya tongo haiya da. Hamjak lai tongna nango ta haiya diba. Jotono thansa khe haiya da. Abo swng ta. Davis Gaming. Hello bro. Lamsogo. Live o. Abo nang tai kun samung chungliya. Abo hai rokno thansa ni kok mang sajak twi thango. Thansa hwnwi. Bada nwng borok kaham. Ranjit Tripura vlog, mane tam hwnai norok, ang to saimanya ang bomtwi borok kaham, norokno kaham hai saimanai. Bas norokni support bai no om hai khe sajagwi tongo om hai ta. Hinkhe ang kunu nono jolima, ang kemo jolima buya, ang sitra no haiya da, ang sitra kunu wngya. Ang kunu promise no ang kunu phano wngya, haiya da, ang kaham no sitra no ang kunu phano wngya, hai phano ang bwkha kisa phano wngya, hai phano kisa tamjani hai wngjago thansa hwnmani muitu mano ta, jotono oko khe tonglai di thansa khe, ang nini mwnai phano wngwi mano, nini dara phano jotono thansa khe, om hai khe tonglai no haiya da, om hai khe tei tamsa. Abono ta ang je tabuk nugwi tongo omo jotono chini borokni ang motamuti ang subscribe khai rwbai jotono no support khai tongo ang. Tai free bo promotion khai tongo. Abo hai ta aswk jotono chubai tongo motamuti. Hinkhe daily daily promotion khainani hinkhe ang jora maya wngwi thango. Haiya da Instagram o kwbangma message phaio promotion khaidi, promotion khaidi hinwi. Ani Instagram ni ID bo omswkno. Omswkno hwnjago. Ani Instagram ni ID bo o channel ni bumung no. Amo hai ta. Hinkhe ah jaga bo kwbangma sao ano, promotion khaidi, promotion khaidi, promotion khaidi hinwi. Hinkhe ang baksa borokno khai rwo, baksa borok khe khai maya wngwi thango. Jora bo maya, amo hai ta. Omtwi rok ta sadi, cockroach YT, amtwi ta sadi, nahari, tamjani comment khai tongkha, lachima se, amtwi khero. Kisa phano borokni humanity hwnmani kwskwrwi, mane borok hwnmani kwskwrwi. Am hai khe rok comment sabo tam khainani di. Cockroach YT tamni khaikha. Am hai rok ta sadi, pura bini manwi rok no o jaga o. Haiya da. Alka gali na khe rwdi, but am hai rok ta khaidi. Haiya da, am khe kaisa aram nangya bwle amtwi rok, haiya da. Tam lwi rok hwnwi si comment khaijak nai di norokno. Ang saliya. Absa condition khlaijak. Ang hai khe comment ta khaidi. Ai, please. Ang nai yang thango, hai da mood kharap thango. Ulta muina muchung thango. Ang hai khe comment nugwi rwi. Agini simi ban hater tong, hater tongmani, ta phano hater tongwi tongkho. Cockroach YT. Tobo hater tong phano, am hai khe rok, hater bo tong nango haiya da. Hater bo tong nango. Haiya da, chajaknai simi tongwi wngya, lover simi tongwi bo wngya, hater bo tong nango. Abo hai ta. Hater kwrwi khe se wngya. Am hai ta, khela se wngya, am hai. Nini mokol hamkha dara, i hamkha, ani mokol hamkha mwnai. Ani mokol hamwini ang tabuk iko live rok khai tongo. Kisa sijak tongkho ta bai ta. Hinkhe vlog rok bo nukgano ani vlog je tang mokol hammani. Ekta kok khe ani tini set, ekdom set wngjak ang tini chosma bai thangkha ani. Ani chosma bai thangkha. Horo thuphuru. Horo thuphuru oi nwng bwswk porijak hinkhe ang khe pora komsi. Agini viewers rokno bo ang sai phaijak ang 12 rwna naimani ma rwliya. Aswk jorano ani ang je porijak hai dara tam nini bagwi live khikasa tini. Tini live phaimani hwnkha khe kunu decision kwrwi just ang phaikha norok bai kok sana bagwi. Hinkhe kunu mane norok title nukha na promotion ni twi kok sanani phaima se ang o jaga o. Thajini simi ang promotion twi no kok sai tongo. Omo hai ta promotion khaimani chaya do norokni sak sak norok growth wngna naidi. Mane kuchugo kana naidi. Aw, kom no, kom no, kom no. Hai da. Kom no kwlai ta omorok bwswk cha haya da. Last lachibo sanani. Sana thang khe ta last lachibo. Amo hai ta. Sana thang khe last lachibo, lachibo bwle nwng bui sali abo kok bad biatse kok kwrwi. Okay, ask me anything question. I will reply you. Ang no reply rinai nokno. Ask me anything. Ang phaijak hani bagwi norok bai kok sanani bai kolom suka. Current bo phailiya. But ang nini slai year kom se. Au kom phano wngwi man do. Kok kwrwi nini year bwswk ba? Ranjit nini year bwswk wngkha mwnai phano Ranjit nwng haya da. Nini year le bwswk wngkha? Nwng mai de chakha dara Bipul Debbarma. Ang mai chakha mwnai phungni mai chai paikha. Phungni mai chabai no eko tabuk norok bai malainani hinwi ang live o phai paikha ta mwnai aswkno. Hinkhe bahai Bipul mwnai nwng le mai de chakha? Ani le 17 se ya. O hwnkhe to onek phelaio hor bai sal. Amo hai ta. Ekdom sa. Year maintain khaya, haya da. Chini yango le current tongo. Pa cockroach YT, nwng onek lucky current tongo nang yang khe onek chao. Onek chao cockroach ti cockroach wng yang khe current tongphu onek, kwpal kaham. Haya da. Current tongwi tongo. Chini yang current kwrwi current thangpaikha. Para hamya. Hai sama se. O miya jui khe nokbar watwi phai phai khe la. Haini bagwi ta. Koko nwng town o tong, town o rogo tong saimaya. Current tongo hwnkhe ba he da boro tong saimaya. Oi ani yang bo current tongo. Pa joto yang current tong tini ano simi current kwrwi. Hai re. Lachi mai changkha jotono happy hingja. Nang yang jotono current tong, ayang sa current kwrwi. Miyan simi mobile charge mariya, current bo kwrwi. Abo hai. Current kwrwi hwnkhe ba chini yango amo hai wngthangkha. Tamo hai joto yang current tongo sai tonglaio hwnkhe ba. Haya da, tamo hai wngkha abo hai ta. Duijon yang current tongo khwnakha ang tabuk. Sam yang current tong sadi nini para nini mung tam sadara. Ani mung hwnkha hwnkhe o channel ni bumung tabuk norok nai tongya da. Ani mung obono hwnkhe ani para hwnkha hwnkhe, Mon photo ta ani para hwnkhe Mon photo mwnai. Hwnkhe ani mung hwnkha hwnkhe channel ni mung ah jaga no rwjak tongo abono ani mung ta. Do, je like riya khorok 10 like complete khai ridi. Jodi muchung kha hwnkhe 10 likes complete khai ridi, je nai tongnai like riya khorok. Tai je like rinai rok belai khe hambai ma rwo. Nini village name tam hwnkha mo? Ani para ni mung hwnkha hwnkhe, Montfort, Montfort. Ani para ni mung hwnkhe Montfort. Baksa borok ano onek chajakya tongo do, mane ano onek hate phunuknai tongo. Ang khe saimanya ani jora tei ang kaham khe tongwi tongo, kaham khe tongwi phunugo. Ang saimanya ang bomo hai jagao hamya nuk. Ang joto bai equal khe tongo, free khe tongwi tongo, saimanya ta ani bai hamya nuk, ano saimanya baksa chajakya tongo, abo hai khe. Hwnkhe, hai da, let them do anything, just phano khaithung borok hai da, abo depend khaiya. But ang kaham khe video khai tongnani amo se ang sai tongnai. Nwng Montfort ni Lebi, Lebi no da sini, Lebi da Lipi? PI da, BI da, bomo sari kaham khe. Nwng kam da dara amtwi khe tong di. Aw, ang amhai khe tongo je tongmani kaham khe tongwi tongo, but bui baksa chajakya tongo ta tam khaini se hai da mwnai song. Bui bomtwi nugwi ano chajakya, tam sanai. Ashish Debbarma, chini para o current kwrwi dara. Ashish mwnai khe ang logi phaikha tabuk. Tabuk homan homan wng tongo. Two versus two wngwi tongo. Tabuk khoroknwi current tongo wngkha, khoroknwi current tongo. Hwnkhe chini yang, ani yang khe khoroknwi current kwrwi, duijono doro doro tongkha. Hi ho salamat tam se khe bo. He hosts Salamat from India. Hello bro. Saimaliya abo Hindi wala da phai tongkha. Welcome to the my live stream. Bipul Debbarma, chini para bo kwrwi. Wow. Tinjon nangkha chwng paikha. Current kwrwi rok paikha pho. Current gwnang versus current kwrwi. Chwng paikha. Ta. Tinjon nang thang khe chini yang le. Current kwrwi versus current tongo hwnkhe ba current kwrwi paikha ta. Current to, current gwnang rok le duijon asi, chwng le tinjon nangwi thangkha. Ashish masa hwnkhe Bipul masa, ang masa, tinjon nangwi thangkha. Borok khe duijon asi. Thaichung sabjani comment khaimani, sabo wngkha bo, ai dubar sanai. Oi duibar sanai. Bujiliya tamoni saka Ranjit. Duibar sanai hinwi saka. Sadi jespan giyasa bar phan sadi kunu ya. 100 time phan sadi kunu ya. Aphuru hwnkhe chwng bo painai ta. Aphuru hwnkhe chwng bo painai ta. Nang, norok paiya hai phano. Oko tam hwnai tei masa nango norok painani. Tei masa hwnkha khe se hi paiya, duro duro singnai. Duro duro singnai norok tei masa hwnkha khe. Homan homan wngnai. Tabuk khe chini yang tin jona, nong yang dui jona se. Je current tongo rong yango, chini yang tin jona wngwi tongkha. Ang bai tei ang bai. Khe chwng pai tongo tak sujak tei. Tin jona ya da. Two versus three wngwi tongkha omo hai. Ta. Kong suka. Ashish Debbarma like emoji. Tai sabo tong, bong yang join nai, current tong rong digi. Sami yang current tong sade. Sami yang current tong. Hai khe doro doro wngnai borok. Tei kaisa account phan nai comment khai rw sidi. Ani yang current tong hwnwi. Cockroach YT. Emoji. Oi dol rok phaidi, current gwnang rok. Mano lai khe tini mwnwi kothok. Onek mwnwi kothok comment se khailai sio. Je current gwnang rok phaidi po. Current gwnang rok phaibaidi. Sabaidi sab sab current tong. Pajona watching bwle sana ba sab sab yang current tong. I phainai cockroach YT bo cheating phano khaiya tongo, tai kaisa account bai phano thangwi bo text ai comment khai rwnai se chini yang current tongo hwnwi. Dara chini para bo current kwrwi. Char jona khe tabuk char jona Smile Debbarma masa phaikha. Norok tai pailiya. Char jona khe chini yango. Smile Debbarma phaikha, char jona khe char jona. Tai pailiya norok cockroach YT song tai pailiya, Ranjit song tai pailiya, Mwnai song tai pailiya. Ni borok pailiya, borok ses tabuk. Borok ses wngkha. Bo pailiya chwng paikha char jona. Borok dui jona se dui jona. Ang kwrwi tongo borok pailiya. Hai da. Ikom hai khe kok sai tonglai khe to live rok hai da. Tai tam aswk kok sajnai bo kwrwi, serious kok rok bo kwrwi hai da. Morong sai tonglai khe ta. Khe norok bo kisa time pass hai bo wngwi thango khe obo hai ta. Ang nokno kaisa kok swngna da, norok kok swngkha khe reply rwdi do. Ang nokno ta kaisa kok question swngano. Je ani live o phai, live ang khaiphuru sab sabo advertise kokjak live o click khaiphuru. Abo ani question. Joto para o no current kwrwi mang bango. Current kwrwi bango. Char jona wngkha current kwrwi je hinwi khwnamani, hinkhe current gwnang wngkha hinkhe Ranjit bai Koko current tongo ta. Ang saka abono ani question, norok ani live o click khai nai phuru sab sabo advertise kokjak, abono ani question, am hai ta advertise ta ad sabo kokjak. Kok thaliya biyang thangma kya? Kok jakya, kokoro saiti da acha kokoroi. Mister Okalai, please support. Mister Okalai no please support khaidi po bini channel no. Bo comment o phaijak. Mister Okalai no thangwi subscribe khaidi. Comment o phaijak bo Mister Okalai, bono thangwi support khaidi po. Support khainani kuno oko ya, help khainani ta, help khainani aram se nango, bwkha santi mano. A je buini help khainai na, bwkha khusi mano, abo kun jaga maya, buino chubawi nai help khaimani aswk santi mano ang kha amtwi, haiya da. Okolai, Mister Okolai, nwng ano Instagram follow khaidi, ang olo share khai rwna bai ta. Kok jakya ang bo. Da, acha kok kwrwi, da, kok kwrwi. Oi dara, ang bo YouTube live khai guna kho. Do, acha kok mwnai. Do, best of luck. Kaham khe respond manthung live khai phuru. Nini channel 1K kakha? 1K kajak da? 1K kajak hwnkhe live khai mano ta. 1K kajak phano live khai mano. Bara abo hwnkha hwnkhe third party app bai ma khaisinai ta. Smile Debbarma support khaidi. Smile Debbarma phabo support khaidi thani jotono. Jodi norok thansa, jotono chajak kha hwnkhe, jotono wngna muchung kha hwnkhe, jotono chini borok bai borok wngkha khe, please Smile Debbarma no support khaidi thangwi phat phat. YouTube o search khaidi Smile Debbarma, SMLE. Am hai deng kamo, naidi spelling naidi. Smile Debbarma no thangwi support khaidi. Jotono chini borok bai borok no jodi amswk norok chajak kha hwnkhe, chwng bai chwng no than norok support khaidi Smile Debbarma bai tai Mister Okolai no support khaidi norok. Oi dara, ang tongo maliya, kam tongo tabuk do sarigo taisa pori. Da acha kok kwrwi ako, Bipul mwnai da acha kok kwrwi. Je support khai rok thwinai phiya, abo ya, jotono support khai di, help khai di, thansa wngwi nai, kun kok kwrwi nwng subscriber khai, subscribe khai jotono, ama hai ta, subscribe khai jotono. Ang kuno ani saya, ang, ano norok subscribe da khai tong khaiya, ang kuno wngjakya haiya da, bas norok ano naikhe paijago, subscribe khai khe teibo chamani khobor haiya da, ang kuno nong thani ang samo boya, nongni hamjakmung simi nango ang, subscribe khai rwkhe teibo chama khobor haiya da, nini dara mwnai hinwi wansugwi subscribe khai rwkhe teibo chama khobor, haiphano subscribe khaiya phano nai tongkha aswkno, ani hamjakmung support khai tongkha aswkno, abai ta. Hwnkhe norok thani Smile Debbarma bai Okolai no norok thangwi support khaidi, search khainai omo hai. Sabo sabo aro YouTube channel tong, je nai tongnai rok sab sab YouTube khai. Channel tongma bai simi ya, sab sab YouTube video dai tong oro, je nai tongnai rok ani live. Sab sab YouTube video daily dai tong, mane YouTube khai tongo, amo hai ta. Ang. Hinkhe Ranjit mwnai nini hwnkha hinkhe subscriber bwswk wngkha? Amo no ang kaisa kok swngna muchungo. Ranjit mwnai nini subscriber bwswk wngkha? Abo swngna muchungo. Biyang kama bai kha, bai rok. Soi jona watching, kunu kok salaiya. Je YouTuber tongnai rok, kunu YouTube ni twi kok swngna khe swngwi mano, aswk se. Dara ani 1.10K wngjak dara. To acha ko, best of luck. Hinkhe monetization da wngkha? Monetization on da wngkha? Amo kaisa sakari ano. Hinkhe tabuk nwng nini 1.10K kajak na video kaham khe khaidi, video kaham khe dai tongdi daily, time to time video dari, daily video dai tongdi, tai thumbnail o kaham khaidi, video kaham kaham, content kaham kaham dari, nwng haino grow wng thanai. Ta khipsidi tai nini 1.10K kakha hinkhe, nwng haino grow wngnai khai tongdi. Ang nono saka, thumbnail kaham khe improve khaidi, hinkhe tai video content kaham rwdi, aswk se. Hwnkhe monetization to oda wngkha wngya ang saimanya, nwng bo saio kha ano monetization on wngjak da nini channel, amo hai ta. Daily live phaikha khe bahai no sabai khe ri bai rok. Wngya kho dara. Do acha kho. Watch time rok wngkha hwnkhe apply khaidi ta. Hwnkhe apply khaina phuru bo jodi nwng risk rok nana muchungya hwnkhe ano sa horwi mano abo hai ta. Hwnkhe nini channel buini ai nini channel o buini video rok dajak tong Ranjit mwnai nini channel o buini video dajak tong. Ang check khainai nini channel. Obo nung nabli nini channel bumung ang check khainai. Tei ma sab saka. Tamo mui bai mai sakha dara. Ashish Debbarma, ang hwnkhe milok mungsa, hwnkhe thok rwui milok mungsa, hwnkhe toktwi bazar mungsa khai mai sakha. YouTube cancel ang, YouTube channel ang khaio. Smile Debbarma. Smile Debbarma ni subscribe bwswk wngkha? Ihi abo ya dara. Do norokni channel ni bumung sadi ta, channel ni bumung sa khe ang check khainai bomtwi situation bahai channel ni condition bomtwi ang naikhe khe saimano. Trust me, ang naikhe saimano, channel ang naikhe khe saimano, check khai khe saiman thango. Norok to saimano ani ta kisa tech channel bo tongo hwnwi. Haya da. Ang age oro bo tech khaikha kisa misa. Ani age ang tabuk kwtal ani tech channel bo tongo. Aro motamuti subscriber wngkha kwbangno. Thangwi norok subscribe khaimano. Sanjoy Tiprasa Tech hwnwi rwdi. Ah jagao ang tech video mang dao. Ang le phungni mai se chaya kho dara. O ma, dipor khe tongo, dipor wngwi tongkha ble mai chai paisidi Ashish mwnai. Dipor wngwi tongkha. Hwnkhe gastric rok wngwi mai chaya hwnkhe. Smile Debbarma 100. Do, acha khai tongdi kaham kheno. Belai kom kuta haya da 100 rok hwnkhe. Teibo thangna tongkho, lama himna tongkho. Amo hai ta. 1K si kaya ko haya da. Lama logo onek YouTube ni journey onek tugo, amo hai ta. Phiya waisa success wngkhe wngkha no YouTube bo. But dara ang agi o hwnkhe vlog da, yo, yo. Nwng vlog da da tamo da kunu wngya. Nini video hwnkhe kunu wngya do. Nini channel o se buini video to tong, buini video dajak to tong, amo se swng nono question. Kwrwi. Good. Kunu problem wnglak bwskango monetization ni bagwi kunu problem wnglak. Apply khaimano aram kheno buini video kwrwi hinkhe kunu wngya. He da. And try khaidi mix video khaiya tongna bagwi try khaidi. He da. Try khaidi ta. Mane kaisa kaisa topic no twi video khaina bagwi try khaidi. Tabuk nwng vlog khe vlog, short film khe film, tech video khe video just phano try khaidi, amai khe tongna bagwi kaisa content no romwi tongna bagwi. Oro je tongnai, ang nono kaisa kok swngna muchungo. But album kaisa dajak ta dara. Delete khai khibdi. Kunu lab wngla abo. Amai ta delete khai khibdi. I reuse content phainai ang abo risk nai miya do. Ang practical khaijak do, practical khaijak buini tong khe wngya tabuk tai buini video tai tong khe wngya. Ang practical naijak khaijak ang try khaijak. Ang try khai naijak, saima kada ani member ni borok ni no ang channel no review rohorwi ang try khai naijak, ang practical khai kok sao, kunu lagan kok saya ang. Amo hai reuse content phainai, bini bo same reuse content phaio. Kun jaga phelaiya, ang sai tong bono nini reuse content phainai hinwi. Hwnkhe reuse content phaikha, monetization wngwi maya. Tabuk tai se apply ma khainai. Video delete khaima rok bai khe sab buini mamang video. Amo hai condition. Abono tabuk phapat video delete khai rodi je buini video tong hwnkhe amo hai ta. Onek strict wngkha tabuk YouTube o, amo hai ta. Hwnkhe norok je tabuk tongnai oro, sab sab ani tech channel nai, tai subscribe khaijak, amo sagra ano kisa please. Ya bhai ta hwnkhe ang a tech channel o bo ang tech ni video mang rwnai oro tai riya, oro khe vlog rok mang se rwnai. Hwnkhe a tech channel o hwnkhe ang tech video mang danai. Ashish Debbarma ang belai khe hambai mwnai nono, nwng subscribe khairima bagwi belai khe hambai, pai phlai mwnai Ashish mwnai nono belai hambai. Dara ang norokni Montfort o berainai nai do. Do acha jora rok mankha phaidi mwnai, hinkhe comment phano khai sadi ano, ta ang oro phaijak hinwi, hinkhe malai phai mano ta, abo hai ta. Malainai kok rok salai mano, chibai rok lai mano, amo hai ta. Ano comment phano khai rwdi. Ani number to maya bwle, comment phano ma khainai ta, kaisa se video comment khai rwdi ta. Ang Monphoto phaijak hinwi abo hai ta. Hwnkhe Ashish Debbarma masa subscribe khaijak ani tech channel, tai sabo subscribe khaijak tong sagadi please kisa. Amse kok khe ani. Cockroach YT YouTube logo, YouTube sticker rohorjak bo. Sayed baba mar khe YouTube no hamjakna. Hai da. Norok bo demotivate ta wngdi, saimankha samung no khaidi. Norok naile buino bui si wngwi mano hwnkhe sadharanto borok bui kwbangma income khaimani YouTube twi norok hard work khaidi. Norok bo borok no, borok bo borok no. Norok hwn tam maya wngna tong hwno, khaidi, bwkha khulogwi khaidi, kaham khe khaidi, bwswk content kaham tubui mano, amo se try khaidi. Je bui tubujakya, amono naitugwi tubui da mano, abo se try khaidi norok. Saimankha da, hwnkhe imang success wngnai haino. Abo hai se. Saimano chini borok hwnwi tam video naiya tongo sa. Naithok je video naithokno naio ta, amo hai se kok khe. Abono kaham kaham khaidi, haino norok grow wng thanai. Amo hai ta. Nwng buini jaiti rok nungya da, buini jaiti bolte norok bujina. Hindi wala omo hai rokno kwbangma. Bo saimano bongni songkha bo bangna. Haiya da. Songkha phano bangwi mano bongni. Songkha phano bangwi mano. Obono chwngbo, chwng mano, tamo yang nabo kaham khe khaidi. Borok baksa kunu phano khaiya. Asta kwrwi rok se, kunu phano kwrwi. Tongna nok se kaham khe kwrwi. Borok se bwswk income khainai, nok kaham kaham, building building tisai tongbaikha. Amorok nugwi inspiration phaidi norok. No, aborok nugwi norok khaidi, saimankha. Norok khe tamo yang naba. Kaham khe kok sadi, kaham khe khaidi. Buino hamya ta phunukdi. Ni sai sai lama himdi. Buino, buini hamya ta sadi, kaham khe video khaidi, bwkhari video khaidi thani wngnai. I told you. Dara ani exam hamdi hwnwi sagadi please khe. Okay, Ranjit Tripura Vlog. Hope for the best. Good luck. Je wngna tang kaham wngthung exam. Hwnkhe tai ani bwkhao to uansukgo norokni bagwi je wngna tang kaham nungwi thangthung haiya da. Tamni hwnkhe hamya wngmani slai kaham nungna nango. Hwnkhe nini exam bo hamthung. Hwnkhe tai lukurok bo sadi bini exam hamthung haiya da. Best of luck nini exam ni bagwi. Tiprasa Shankar. Hello, mwnai, lamsogo nono live o. Ani channel tai tongphuru buino subscriber sa sanwi se ang subscribe khairwo agi bwswk khe ang. Tabuk success bo wngkha. Ama hai ta jotono success wngkha tabuk khe. Haiphano teibo success wngna tongkho omo hai ta. Agi jorao ang buino subscribe sano, koi sano ang subscribe buino agi. Aswk khe ang khairok maisa. Agi o channel ya, agi ani channel, o channel to ang 15 din bai se 1K subscriber complete khaijak ang. Srapsa bai se. Hwnkhe agi channel o hwnkha hwnkhe ang bwswk buino koi sano. Agi ani channel o. Obo kwrwi khe abo kwmai thangkha channel. Khailiya ta ang abo subscriber ang koi sano. Do khairok kisa kisa hinwi koi sano. Amswk jora wng phaikha. Tabuk khe naidi ang bwswk jora o phaijak. Amswk khe. Exam ni bagwi YouTube kam khaimaya wng tongkha. Do acha ko, Cockroach YT nwng omtwi khaidi. Exam paikha hwnkhe YouTube haphaidi da, tabuk nwng exam ni bagwi study rok khaigadi hwnkhe exam rok rwgadi kaham khe. Olo exam paikhe nwng teha chengphidi ta, YouTube phaiphidi da omo hai ta. Hwnkhe Cockroach ni lekhe tamo twma channel ba na bomtwi channel, mane bomtwi vlog da khai tamo khai. Abo hai ta nini channel khe tamo khai. Amo hai ta. Mane kaisa content no tongnai bwle, amo hai ta. Vlog khaio, do acha khai tongdi kaham kheno. Best of luck. Joto Tiprasa rok nono support khaio ang dara. Aw, mwnai nwng kaham kok no saka. Joto Tiprasa rok support. Joto khaio mane khaiya hinya. Iko sa, ano support khainai sabo ba iko nwng no ta, tai norok no. Haiya da. Je ani viewers rok, ano ani supporter rok, omo hai ta, borok no ano support khai tongo. Abono norok bo jodi mankha hwnkhe ani bagwi ta kisa misa mane chubana muchung kha hwnkhe haino share rok khai di kisa misa, subscribe rok khai di, aswk ta tai kunu nangya. Jodi norok chubana muchung kha hwnkhe bwkha tong kha hwnkhe nini dara ni bagwi eba khe nini mwnai ni bagwi chubana muchung khe hai khe phano chubai rwdi. Aswk santa nong thani. Hwnkhe teibo paiphlaiya hamjakma ri tongdi, abo hai ta. Jodi mankha khe se ang nong thani aswk sano ta, mane kisa share, subscribe omo hai rok khai rwdi aswk no ta. Hwnkhe je tabuk live nai tongnai rok like rwjaya kho hwnkhe kisa like rwdi dara song mwnai song ta, je live rwjak, live rwi tong phuru tabuk je like rwjaya rok rwdi kisa, mane muchung kha hwnkhe rwdi abo hai ta, norokni bwkha tong kha hwnkhe ba rwdi hinwi jui khe samaiya, bwkha tong khe rwdi kisa jotono bayap song ani live nai tongnai tabuk omo hai ta. Hwnkhe tei kaisa kok tamjani sanaimani pogwi thangkha. Muitu se maya wng tong sio. Oh, tei kaisa omo hai se. Tabuk norok bo sabo YouTube khaina muchungya tong haya da? Jotono khaina muchungo. Hwnkhe abono sana muchung nokno ang, ta sele di, khai tong di. Haya da, ta sele di, khai tong di, kunu wngya, salsa chuwi nai. Norokni channel thanai khai tong di. Hai phano atal jata video rok ta rwdi, abo hai ta. Atal jata bolto bujiya norok, langpang video, system hamya rok, amtwi rok video ta rwdi. Kisa kaham dari ta, abo hai ta. O buini bagwi bo jotono nainai jat, amo hai ta. Abo hai hwnkhe hai khe norok bo salsa le kuchugo kainai abo hai ta. Hwnkhe iko ang thangsinani no jotono no ang sai rwjago, ang thangsinani tabuk norok kunu da kok swngna tong, kunu question khaina tong, question khaina rwdi, iko 1 ghonta upor wngwi tongkha ang thangsinani abo hai ta. Oi dara ani MB khatam. Nwng tam khai paijak kha sa MB ba salo bwswk mani abo bwswk tam khai paijak kha bo. Thaimaliya. Hwnkhe do omswkno malaiya kwtal video rogo, hwnkhe tai kwtal live rogo taisa oino dino malai lai phirano. Amswkno support khai tongdi amswkno norokno, hwnkhe borok bo kom wngkha ba thangbai khe nailiya. Hwnkhe amswkno live mwthak rwjino tei kunu kok bo saliya. Kunu bo kok swngjaliya hwnkhe bahai da. Do swngna tongkhe swngdi, tai 1 minute swk ang naising tongmano. Kunu kok swngna muchungkhe swngdi. Lol dara. Ni tam khai hwno aswk. Tam khai mane aswk net pack paijak kha no. Saimaliya ang khe. Live video off. Off wng thangkha ta net pack paikha ba. Hai da. Ranjit mwnaini khe net pack se pai thangkha po. Aboni live off wngwi thangkha na bini. Hwnkhe thangsinai ang. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hwnkhe thangkha, 1 minute complete wngkha. Amswk norok bo kunu question swngna rwkha khe swngna nangkhe swngdi phat phat. Kunu question swngna rwna muchung khe swngdi, hwnkhe tini bai ang o jaga live mwthang sinai. Dara ani dol rok hotspot nono jakha hwnkhe ba. Oh. Hotspot rwkha khe thango bisi, hai da. Hotspot rwkhe thango. Abo to dol ba hai da, dol sanma ba ma rwnai bwle nijini friend se hwnkhe ba dol se hwnkhe ba hai da, ma rwnai no riya bo tongmaya hai da, omo hai ta. Hwnkhe da chako. Aswkno thangkha tini bagwi. Teisa buphuru live phai pinai dara nwng? Taisa live phai pinai ang khwna rogo phaiya do. Jodi khwna phai maya hwnkha hwnkhe, tain din rogo phainai ang. Tobo khwnaya khe khwna rogo phainai ang chesta khainai. Aswkno. Aswkno hwnkhe, aswkno mwnai Ashish thangkha ang. Aswkno ang phai pirano khwna rogo live o, norok tiyar tongdi. Ang daily rogo kisa misa live phainani chesta khainai hwnkhe aswkno thangkha kaham khe tongdi norok. Chini college ni dol rok si hwnkhe ba. Aw, college ni dol rok si hwnkhe ma rwnai no hai da. Hotspot to. Ako dara. Hwnkhe aswkno Ashish mwnai, Ranjit mwnai aswkno, Cockroach YT aswkno. Thangkha Smile Debbarma jotono no aswkno. Malai phinai kwtal live rogo hwnkhe ang video rok phai khe naidi. Video kwtal kwtal daily phai khe nai tongdi. Amswkno. Bye bye.